Nan dam cio hna maw? Keimah ka min cu Lalnuntluang ka si. Ka YouTube min hi Lalnuntluang Official ti a si. Ka YouTube ahhin thazaang rak pe ve uh, thazaang rak la ve cio ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tuzaan cu kan Pathian nih pakhat le pakhat i ngaithiam dingin a kan forhfialnak Baibal cacang tete kan rak rel ṭi hna lai. Pakhatnak Matthai Thawngṭha dal ruk caang 14 caang 15nak ahcun zeitindah a ti tiah cun midang an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw midang nan ngaihthiam hna lo ahcun nan Pa zong nih nan sualnak an ngaithiam ve hna lai lo. Matthai Thawngṭha ṭhiamṭhiam dal 18 caang 20 le caang khat in caang 20 le caang hnihnak ah cun. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih cun, Si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih, tiah a ti. Mark Thawngṭha dal 11 caang 20 le caang nganak. Cun thla nan cam Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u. Vancung nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam khawh ve nakhnga, tiah a ti. Efesa dal li caang 30 le caang hnihnak ah cun pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Kolose dal thum caang 13nak ah pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai, tiah a ti. Hi Cathiang chungah kan hmuhmi cu kan Pathian nih hin pakhat le pakhat kha i ngaihthiam kha a kan fial duhmi a si. Pakhat le pakhat cungah fahnak i pek, ziar ngeihnak, i hnahchuahnak ti bantuk, teirul chamnak ti bantuk kha kan Pathian nih zumtu hna, a fale hna nih kan tuah kha a kan senhmi a si lo. Cucaah cun ngaihthiam khawh lomi hna na neih sual si ahcun hi Baibal cacang kan relmi tete kan langhtermi hmang in na nun ah Bawipa nih bia chim sehlaw na ngaihthiam khawh bal lomi kha ngaihthiam khawhnak Bawipa nih teinak tei khawhnak nun zong in pe hram seh ti kha ka van in sawm ṭhan hna. Hi bantuk Baibal cacang kan relmi tete hi thazaang nai lak ve si ahcun comment tete rak kan pe ve tawn. Lalnuntluang Official timi ka YouTube channel te hin rak kan leng lengmang law bantukin Baibal cacang tete Pathian bia tawi tete chimṭinak le i ruahṭinak kan ngei lengmang hna lai. Pathian bia kan relmi, Pathian bia kan chimmi ngaitu, zumtu hawidawt vialte Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe hna seh. Bawipa kan i lawm tuk tuzaan caan ah na Cathiang rel khawhnak caanṭha na kan pek. Na Cathiang chungah na kan fial bantukin pakhat le pakhat kha i ngaithiam u tiah na kan fialmi na Baibal Cathiang kan relmi reltu a ngaitu kan dihlak caah ṭhahnem santlaimi si khawh nakhnga kan dihlak te caah Bawipa thar in thluachuah na kan pekpiak ko sawh. Lunglawmhnak he Jesuh min in thla kan cam. Amen.